Tuzaan caan ah kan dihlak ruahṭi awkah kai thimmi Baibal Cathiang sau nawn in hmun hnih ah ka van rel lai i cu Baibal Cathiang kan relmi cu kan dihlak i rak ruahṭi ding le mah cio i rak i sermon ding in khan sawm ka van in duhmi hna a si. Hi a pakhatnak cu Amos dal ngan ah caang 20 le caang thum in ka van rel lai. Amos dal ngan ah caang 20 le caang thum in nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. A pahnihnak kan van rel duhmi cu Luka Thawngṭha dal 19nak, Luka Thawngṭha dal 19nak caang khatnak in khan ka van rel lai. Jesuh cu Jeriko khua ah cun a vung lut i khua cu a hei tan. Cuka ah cun ngunkhuai khawltu upa bik pakhat a min Zakia a simi a rak um i amah cu mirum a si. Jesuh cu ahodah a si hnga ti kha hngalh a duh caah hmuh aa zuam i asinain amah cu mi niamte a si caah le mi zapi nih an phenh caah a hmu kho lo. Cucaah cun hmaiah khan a rak tli i Sycamore thingkung pakhat ah cuka lei i a kalmi Jesuh hmuh duh ah cun a rak kai. Cuka hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei kha a hun zoh i Zakia cu, "Zakia, khulrang in hung ṭum, na inn ah ka tlung lai," tiah a ti. Zakia cu khulrang in a ṭum i lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter. Cu a hmumi vialte cu an za i, "Hi pa hi misual mi inn i tlun awkah a kal," an ti. Zakia cu a dir i Bawipa cu, "Bawipa, ngai hmanh, misifak ca ka ngeihmi thil hnarcheu ka pek hna lai. Cun ka hlenmi hna an um ahcun a let li in ka cham hna lai," tiah a ti. Jesuh nih a thawh i, "Nihin ah hi inn ah khamhnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Zeicahtiah mi Fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra," tiah a ti. Kan relmi Cathiang hi Pathian bia a si. Zanzan ah kan chim cang bantukin tutan i a tlangpi in kan i ruah dingmi ah a tlangpi in kan kalpimi cu pehtlaihnak ti kha a si. Pehtlaihnak ṭha nih lawmhnak le damnak a chuahter ti kha a si. Pehtlaihnak a ṭhat tikah lawmhnak a um. Pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun lungretheihnak, pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun lungsi lonak, nunnak ah nuamh lonak a um ti kha nizan tiangah kan chimmi kha a si. Cu pehtlaihnak kan timi ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak kha a hmasa bik a hramthawk cu a si i cu hnu ah chungkhar kan i pehtlaihnak kha a si i cu hnu ah midang he kan i pehtlaihnak kha a si ti kha phun thum in tutan ah hin kan cawnnak ah kan cawnmi kha a si le tuzan ah hin Zanzan ah cu pehtlaihnak i a hram pakhat cu dawtnak a si. Pathian kan dawt cu amah nih a kan dawt hmasa caah a si. Pathian dawtnak in nunnak hram kan thawk tik lawngah hin nunnak ah pehtlaihnak hmaan, pehtlaihnak ṭha a chuak kho ti kha zahan zan ah kan chimmi kha a si. Tuzan cu a pahnihnak ah pehtlaihnak ah hin dawtnak cungah dinnak a um tik ah hin pehtlaihnak ṭha, peh a fekmi pehtlaihnak, pehtlaihnak a sunglawimi a chuak ti kha tuzan ah hin a thar in langhter ṭhan kan duhmi a si. Kan cawnnak chungah khan tlawmpal cu kan langhter. Dinnak kan timi hi zeidah a si ti kha. Dinnak a um lo ee, dinnak a hau ee, kan ram nih dinnak a herh, kan khuatlang nih dinnak a herh ti cu kan chim lengmang nain zei hi dah dinnak a si ti cu a fian awkah a har ngaingai te. Tuzan zong ah hin dinnak timi khi zei set dah a si ti hi kan i hal ahcun kan chim ning, kan fian ning ai dang ngaingai lai tiah zumhnak ka nei. Dinnak kong ah hin hlanlio zongah mi tampi nih mifim thiamsang hna, philosopher pawl a phunphun in an rak i elmi, a phunphun in khua an rak ruahmi a si. Cu dinnak kong fianternak ahcun a tlangpi in phun hnih hi an langhtermi a si. A pakhatnak ahcun zeidah a si ti ahcun mi tampi caah a ṭha deuhmi le mi tampi mi tam deuh caah santlai deuhmi a si si ahcun mi tam deuh ca i san a tlaimi thil mi tam ca mi tam deuh ca i an i romhnak a si si ahcun kan tuahmi hi a hmaanmi a dingmi a si ti ruahnak kha phun khat a si. A pahnihnak cu a tam mi tampi nih mi tam deuh an i lawmhnak, mi tam deuh nih a ṭha tiah an cohlan khawhmi cung i thil dinnak kha hram a bunh a si si ahcun pumpak covo, pumpak luatnak hi zeitindah a si ne lai? Nunnak i covo kan neihmi, luatnak kan neihmi hi kanmah nih kan hmuhmi si lo. Pathian nih kokek in minung nih minung a kan sernak ah Pathian nih a ser chihmi luatnak le kokek zalonnak a si. Cu zalonnak le luatnak covo kan ngeihmi a hnursuan a si si ahcun cucu dinnak a si ti lo ti kha a si. Cucu ruahnak pahnih cu nihin ni tiang ai elmi kha a si. Voikhat cu London News nih thawngpang pakhat a thanhmi cu hitihin a si. Stephen le a hawile hna tinbaw cungin rili cung i khual an tlawnnak kong kha a si. Khual an tlawng i khual an tlawnnak ah cun rawl ei ding an nei ti lo, tidin ding an nei ti lo. An i kenmi vialte kha nithum ah an i kenmi ti le rawl kha nithum ah a dih i an i kenmi ti kha an i linak ah cun a hong dih cang. An kal dingmi khuallam kha ni 20 renglo a rau rih dingmi si. Cu ahcun zeitin in dah kan dihlak in maw hi cungah hin kan thih lai, asiloah zeitin in dah luatnak lam kan kawl lai ti kha an ruah tikah, cuti si ahcun kan dihlak i thih dingnak cha cun a luatmi umnak ding caah tiah ahodah a pum ai pe kho lai ti kha niriat an van kal tikah cun ti din awk zong an nei ti lo, ei awk zong an nei ti lo, zeihmanh an nei ti lo. Cu tikah cun ahodah ai pe kho lai ti kha a si. Sinain ai pe khomi ahohmanh an um lo. Cuti si ahcun voihfung kan zuk hna lai ti kha si. Voihfung zuh dingah khan an van i tim nain an hawi chungah pakhat a simi Brooke nih voihfung zuk kha a hna a tlakpi hna lo i voihfung an zuk ṭhan lo. An um i an hnih hnu ahcun biakhiah lo awk a ṭhat ti lo caah Anmah lak chungah pakhat a derthawm cemmi, anmah lak chung i a derthawm cemmi zong a si. Cucun u le nau zong a nei lomi kha a donghnak ah cun amah hi a nunnak i pe ko seh ti kha biakhiahnak biafunnak an neih i cuticun an khuallam cu an peh. A tangmi a hawile cu an luat i cu tikah an sining kha an chim tikah zung ah an van chuak i mi tam deuh hnatlaknak le mi tam deuh an luatnak le mi tam deuh an i lawmhnak, mi tam deuh nih a ṭha an timi a si ko ahcun mi tam deuh ca lawmhnak le mi tam deuh ca i a ṭhami cu kan kalpi awk a si ko timi a ruatmi phu nih cun hi mi tam deuh luatnak ding a si siah cun minung pakhat nunnak a dih hi ruah a hau lo maw ti kha a si. Sihmanhsehlaw khattelei nih an ruah vemi cu minung pakhat nunnak hi ahohmanh nih ser khawhmi si lo. Nunnak hi Pathian sinin a rami a si caah mi pakhat nih a covo, mi pakhat nih a nunnak hi a sunglawi tukmi a si caah nunnak hi cuti men cun a si awk a si lo ti kha a si. Pumpak nih covo, pumpak luatnak biatak te i a dirpimi an um ve. A donghnak ah cun a tangmi a luatmi pawl cu annih hi lainawng an si tiah biakhiahnak an tuah hna i cuticun a luatmi hna cu biakhiahnak nih sual a phawt hna ti kha tuanbia ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun dinnak hi zeiset dah a si ti kha caan tampi i el hniar pengmi a si. Nihin ni kan ram ah kan ram chantiluan kan kal cuahmah lio zongah hin zei hi dah zatlang nun ah dinnak a si i zei hi dah pumpak nun ah dinnak a si ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Zeicahtiah kan Pathian cu dinnak Pathian a si i a zumtu hna cu cu dinnak Pathian hnuzul in a nung dingmi kan si caah a si. Dinnak cu Pathian in ai thawk i dinnak cu Pathian in Pathian ah hram a bunhmi a si. Cucaah cun Pathian cu dawtnak a si, Pathian cu dinnak a si, Pathian cu zaangfahnak a ngeimi a si tiah Pathian sinak hi a phunphun in kan fianter i cu a phunphun i kan fiantermi chungah cun Pathian a sinak chungah hin dinnak hi van lak a si siah cun Pathian sinak chung i dinnak kha van lak a si siah cun a ding lomi Pathian cu nihin ni ah biak awk a tlak lomi Pathian a si hnga. Cucaah cun Pathian cu dinnak hram a si ti kha kan Cathiang nih a langhter i Deuteronomy 32 caang linak, Salm 99 caang linak ah cun Pathian cu dinnak lam a si i a tuahmi cu a dingmi le a hmaanmi a si. Dik tein rian a ṭuanmi a si ti kha Pathian sinak kha a langhtermi kha kan hmuhmi a si. Nihin ni Kawlram kan dirhmun ah hin nizan zong ah tlawmpal cu ka chim cang nain 2010 lio ah hin Kawlram hi vawleicung ram dinlonak tahfung an tahnak ah Kawlram hi a ding lo bikmi, eihmuarnak a tam bikmi chungah a pahnihnak a si. A pakhatnak cu Somalia a si. Somalia cu Damiah ram i an ruahmi a si. Le cucaah Kawlram hi damiah changtu, vawleicung ah cun damiah changtu khan ah a tlami kan si. Sihmanhsehlaw democracy a hong si hnu in duhsah in a hong kai i kum 2012 ahcun 15 nak kan hong phan, 13 le 14 ahcun 21 nak ah kan hong phan, 15 nak ahcun 22 nak ah kan hong phan i 2016 i cazin an lak ning ahcun 12nak ah khan Kawlram hi kan hong phat kha a si. Cu ahcun kan hong ṭhang ngaingai te i Facebook i an langhter ning ahcun a hmaan le hmaan lo cu fiang in ka thei lo i keimah ka rel i cu ka rel ahcun ka thinlung ah hin a tang ngaite i zei aho nih dah a ṭial ti kha a nih hnu i ka hlathlai ṭhan tikah ka hmu kho lo i midang zong nih kan rel ve ko tiah an rak ti. Cu ahcun zeitindah an langhter tiah cun Kawlram chungah hin eihmuarnak dinlonak a sannak bik cu Laitlang a si ti kha an rak langhter. Zeitin in dah an tah ti cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw dinlonak a san biknak, eihmuarnak a tam biknak cu Lairam a si tiah an ti. Lairam cu Khrihfa ram kan si. Khrihfa ram cu Kawlram chungah a ding lomi eihmuarnak a tam bikmi ram ah kan cang ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun dinnak cu a hawk in kan i hawk nain zei hi dah dinnak a si ti hi a biapi ngaingai te. A tawinak in chim ahcun dinnak kan timi cu Thomas Aquinas nih a fianter ning ahcun dinnak kan timi cu mi pakhat nih a cotin awk a simi tlamtling te i cotinter kha dinnak cu a si tiah a ti. Cu mi pakhat nih a cotin awk a simi, a hmuh awk a simi ṭha tein a hmuh i tlamtling tein a hmuh kha dinnak cu a si. Cucu phun hnih nai ṭhen, pakhat cu pakhat le pakhat pumpak in i pehtlaihnak ah a langmi dinnak le pumpak le mibu pehtlaihnak i a chuakmi dinnak tiah pahnih in ṭhen khawh a si. Cucaah cun Pathian sinak chungah hin dinnak kan lak ahcun sullam a ngei lomi Pathian a si hnga. Zumtu hna kan nunnak zongah hin dinnak kan lak a si si ahcun dinnak a um lomi zumtu nunnak cu sullam a ngei lomi nunnak a si hnga. Israel mi hna zong an nunnak ah hin pakhat le pakhat an i pehtlaihnak ah mibu le pumpak an i pehtlaihnak ah an i pehtlaihnak a hmaan lonak kha Amos Profet Amos hmangin Pathian nih an nunnak ah bia a chim i nan puai hna hi a si ti lo, nan hla hna hi a si ti lo, thangṭhatnak nan timi raithawinak nan timi hna hi a si ti lo. Dinnak tu kha a cat lomi tiva bantukin luanter u tiah profet Amos hmangin Pathian nih Israel mi hna kha a rak timi hna a si. Nihin ni ah hin Lairam ah zeidah a ṭha, zeidah a karh bik ti ahcun Lairam ah hin an chim tawn. Lairam ah a karh a rang ngaingaimi cu biakinn a si tiah an ti ṭheo. Biakinn a karh cu zumtu hna kan zumtu hna kan karh caah a si ti ko usih law zumtu hna nih Pathian kan i pehtlaihnak a ran tuk lio ah hin Pathian nih dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter u a kan timi kan si ve maw ti hi a thar in ruah ṭhan dingah a biapi ngaingai te. Zakia cu Jesuh Khrih hmuh a duh tuk tikah Jesuh Khrih hmuh dingin mi nih an phenh i sihmanhsehlaw mi nih an phenh cuahmah lio zongah phenh lonak ding hmunhma a va kawl i phenh lonak dingah thingkung a va kai i mi nih phenh khawh lonak ding tiangin thingkung ah a va kai duhnak nunnak thingkung phenh lo tiangin mi phenhnak zong pah viar in Jesuh Khrih ton a duhnak thinlung in Jesuh Khrih nih amah atu a rak hmuh ti kha tuanbia kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih nih amah ton a duh pengmi hna nunnak hi Jesuh Khrih nih hmu loin a um bal hna lo ti hi Zakia nunnak nih a langhtermi a si. Amah hmuh le ton duh peng in a kawl pengmi hna nunnak ah hin Jesuh Khrih nih hmu loin a um bal hna lo. Jesuh Khrih he an van i ton, Jesuh Khrih he an van i puh tikah Jesuh Khrih nih Zakia a hmuh nain Zakia nih Jesuh Khrih a hmuh tikah amah tu a sining ai hmu ti hi Zakia nunnak nih a langhtermi a si. Caan tampi cu Jesuh Khrih he kan i ton tikah hin midang tu kan hmuh ṭheo hna. Zakia cu Jesuh Khrih a ton tikah hin midang hmu loin amah tu ai hmu. Amah nunnak tu ai hmu. Amah nunnak ai hmuhmi in cun Jesuh Khrih sinah a chimmi cu Bawipa, sifakmi hna kha ka neihmi hnarcheu ka pek hna lai. Ka hlenmi hna um a si si ahcun a let li in ka pek hna lai, ka cham hna lai, tiah a ti. A nunnak ah zeidah a hmaan timi bia a thlek tikah cu hnuah Jesuh Khrih nih bia a chim. A nunnak sining dihlak ai hmuh tikah ai hmuhmi cungin zeidah a hmaan, zeidah a ding ti biathleknak a tuah tikah Jesuh Khrih nih Zakia nunnak ah bia chim hram a thawkmi cu nihin ah hi inn ah hin khamhnak a phan ti hi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan nunnak ah hin zeidah a hmaan, zeidah a ding ti biathleknak kan tuah tikah hin Jesuh Khrih nih biachim hram a thawk ti hi Zakia nunnak ah kan hmuhmi a si. Zakia nih a sining dihlak dinnak he ai mer hnu lawngah Jesuh Khrih nih bia a chim. Nihin ah hin pumpak in kan nunnak cio ah dinnak kong kan chim tikah hin kan thinlung in ruah dingmi men a si lo, thaizing i ṭuan thawk dingmi a si. Thaizing kan nunnak ah ṭuan chuah dingmi nunnak a si. Zeitin in dah kan leh ve lai? Pumpak in nihin ni kan ram dirhmun ah hin ziknawh loin thaizing ah kan nunnak kan zumhnak in kan kalpi kho lai maw? Ziknawh lak loin thaizing ah kan zumhnak hi Khrih he kan i tonnak hi kan fianter kho lai maw? Chaw kan kawlnak ah Chaw tampi hmuhnak lam maw kan kawl lai, a hmaanmi in chawlehthalnak dah kan i thim lai ti khi thaizing ah kan nunnak i kan langhter colh dingmi Jesuh Khrih nih bia a kan leh dingmi a si. Khrihfabu zong nihin ni kan chan tiluan i kan dirhmun ah hin A hmaan lomi hi Khrihfabu nih a aupi lo ahcun, a hmaan lomi Khrihfabu nih a aupi lo ahcun a hmaanmi bawmhnak lam ah a dirhṭhohtu pakhat a si ti langhter khawh a si. Cucaah cun nihin ni kan ram i a hmaan lomi pakhat hi Khrihfabu zong nih a aupi ngam lai maw? Dinnak cu zeidah a si ti hi Khrihfabu nih a dirpi ngam lai maw ti hi nihin ah ka rin ruah ṭhan dingah a biapi ngaingai te. Tahchunhnak ah pakhat in kan chim a si si ahcun nihin ni nau hrawhnak hi Khrihfa zumhnak in zeitin in dah kan chim lai? Khrihfabu nih aupi loin maw, Khrihfabu nih a zoh in maw kan zoh rih ko lai? Kan zumhnak Khrihfabu nih zeitindah a langhter lai ti hi a biapi ngaite. Raltuknak hi pakhat le pakhat i entainak, i tukthahnak hi Khrihfabu nih tukthah hi a hmaan lo, a ding lomi a si ti Khrihfabu nih kan aupi ngam lai maw? A ding lomi rampi nih biachahnak a tuahmi kong ah teh Khrihfabu nih a hmaan lo, a ding lo tiah kan aupi kho lai maw? Cucu Amos nih dinnak tu kha a cat lomi tiva bantukin luanter u tiah a ti. Pumpak in kan i pehtlaihnak ah kan i pehtlaihnak a ṭhattertu, a tluantertu cu dinnak a si. Pumpak le bu kan i pehtlaihnak a ṭhattertu cu dinnak a si. Pehtlaihnak ṭha a hram ai thawknak cu Pathian nih a kan dawtnak le Pathian kan dawtnak a si. Cu pehtlaihnak a fehtertu cu dinnak a si. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Cungah zuangmi va ca rul nih kai caan an hngal. Khacer zong nih a rawn einak kuang cu a hngal. Ka fa dawt. dingmi hi Mizo hla si i IBC cu Mizo hla kan theih pah ko cio ko minung deuh kan si le Mizo hla rak kan sak piak ko khati khan kan nu le pawl nih khan an rak ka ti le a ka timi kan nu le zong kha an i pum pum lo dek tu hi an i pum lo si le van sung ko ne hna seh ri cio hna ṭha puanvar sin timi thangṭhatnak hna si lai.